Kasihan loh sama Pak Jojo. Anaknya kan semua perempuan. Tapi kok nggak bisa masak? Bisanya cuma dandan. Ember. Make up terus. Apalagi sepeda. Saya suruh Kris Brambang aja nggak becus. Si Leha. Gayanya aja sok kebule-bulean. Padahal? Seleranya norak. Kampungan. Leha! Udah kemana sih? Pok! Leha! Sini, sini. Beda mau curhat soal ibunya Mas Sugeng itu tuh yang dari kampung. Yaudah, tapi ntar dulu ya. Gue lagi nanggung. Ntar yang ada si Robert malah ngabisin gue lagi. Ya, tunggu. Apaan sih? Pok! Leha! Ih, pada ngapain sih Robert sama Leha? Leha! Dikit lagi dong, gue nyobain aja. Sedikit lo habisin janji. Iya, nih jangan dihabisin. Beda. Lo tau nggak? Ini tadi yang bawain itu si Laila. Katanya dia ini sopnya buatan mertua ya lu. Bener-bener mantap. Wah, Enak banget beneran. Yaudah sini ikut Beda yuk. Sini. Lo mau curhat apaan sih? Soal ibunya Mas Sugeng udah sini. Ih, sini. Ini mangkoknya. Makasih ya nih. Asik bisa habisin. Kok habis? Ipa! Pak! Keluar, Pak! Pak! Ipa! Pak! Lagi, Ipa! Ada apaan sih, Mbok? Ah? Pe, itu bukannya sop yang dikasih sama ibunya si Sugeng ya? Iya. Enak ya, enak ya. Enak banget, Pak! Udah ikut gue! Kau tega banget sih. Ipa, bagi abang sedikit, Ipa. Mantap. Ini sop buatan Bu Marni. Kalau si Diding nih bisa bikin sop kayak begini, gajinya saya akan naikin. Pak Jojo, nanti Diding saya ajarin. Tuh, mumpung ada, lu belajar deh, ya. Bener ya, Bu ya. Ajarin Diding ya. Main ajarin-ajarin aja. Gaji naikin dong. Aja. Pasti gue naikin. Kerjaan lu gue tambah juga. Nambahnya apa itu? Itu kolam renang lu sedot deh. Dengerin ya. Kalau kagak ada kita nih, kita bakal dijelek-jelekin di depan orang. Kalau air kaldunya sudah mendidih, baru bumbu tumisannya dimasukkan. Begitu caranya. Tahu nggak, Bu? Bos Babe paling doyan makan sayuran sup. Sebetulnya saya kasihan loh sama Pak Jojo. Anaknya kan semua perempuan. Tapi kok nggak bisa masak? Bisanya cuma dandan. Ember. Make up terus. Apalagi sepeda. Saya suruh Kris Brambang aja nggak becus. Si Leha. Gayanya aja sok kebule-bulean. Padahal? Seleranya norak. Kampungan. Kan? Apa gue bilang? Iya emang bener. Ternyata nih, emaknya si Sugeng itu ular berkepala dua. Kalau di depan orang ngomongnya beda sama di belakang kita. Tapi Ipa kagak denger kalau ibunya Mas Sugeng bilang kalau Ipa tuh jelek. Orang dia cuma bilang Ipa nggak bisa masak, cuma bisa dandan doang. Ipa, itu sama aja. Dong, dong, dong. Jangan. Kamu belajar masak jangan malu-malu. Bareng aja sama si Diding, no. Ayo. Ya. Kecil, yang bersih. Jangan kecil-kecil, agak gede-gede. Oh, iya. Nih, anak-anak saya mau pada belajar masak sama Bu Marni. Tapi ya pada pemalu semua. Anak Pak Jojun bener-bener punya semangat buat maju. Bener-bener mau belajar. Nggak seperti istri orang lain. Bisanya cuma dandan, tapi masak nggak bisa. Ya begini deh tadi. Gimana ya? Ya udah, lu kan kagak bisa pada masak ya. Sekarang lu belajar cara bikin sop sama ibunya Sugeng. Ibu ajarin yuk, deh, cepet sini. Kamu ke sana, Di. Ya udah, ya. Leha emang nggak bisa masak deh, tapi Leha bisa ngulek cabe sampai cabenya hancur, cur. Ya hancur sih hancur, muka lu ke muka gue. Beda sih juga kagak bisa masak, Bet. Tapi beda bisa cincang-cincang. Lu mau nyincang gue lu. Ipa juga, Be. Ipa nggak bisa masak, tapi Ipa bisa nih botekin buncis nih semuanya nih. Mau berapa banyak? Bukan betah. Cincang-cincang. Kasih ya, Diding. Wah, ada artikel yang pas banget nih sama problem gue. Cara mengatasi mertua yang cerewet. Baca apa dah? Ibu, ini lagi baca resep gimana caranya bikin sop yang enak dan seger. Resep biasa ibu-ibu. Cara mengatasi mertua yang cerewet. Gua ngarang. Begini, Lala. Oh, Dulu, bapak kamu seumur kamu. Mbak Uti nggak ada waktu tiap malam apalagi santai-santai baca majalah. Tiap malam Mbak Uti tuh udah disibukin sama bapak kamu. Bikinin susu, nyeritain dongeng. Tanya tuh sama bapak. Asik dong, nah, iya Pak. Iya, bener itu. Apalagi telepon-teleponan. Nah, nggak ada waktu. Emang zaman Mbak Uti dulu udah ada telepon? Oh ada Lela. Zaman Bauti muda dulu ada telepon, tapi teleponnya cuma satu di balai desa. Udah gitu ya, dari rumahnya Bauti ke balai desa, 3 jam lah. Harus nyebrang sungai dulu. Udah gitu jalannya batu-batuan. Kalau malam-malam dia suka ketemu buaya. Nggak ada lampu lagi. Kalau udah nyampe balai desa nih, warga yang belum bayar iuran nggak boleh telepon. Udah gitu ngantri sama warga yang lain. Begitu nyambung sama orang yang ditelepon, udah almarhum deh. Astaga. Lela, ayo sekarang kita bobok. Mbak Huti masih ada waktu cerita buat nganter kamu bobok. Yo, wes ayo. Ibu, Mbak Uti boleh ya nginep di sini 1 bulan lagi, oke? Sudah, ayo. Kamu kalau ngomong boleh jangan ngarang tuh deh. Masa dari rumahku ke balai desa sampai 3 jam. Kasih segitunya. Kadang 4 jam, 5 jam. Banjir. Sih susah. Oleh apa? Beda udah tahu caranya gimana supaya ibunya Mas Sugeng itu cepet-cepet pulang ke kampung. Jadi ntar Poleha nelfon, bilang aja dari saudaranya yang di kampung. Terus bilang suaminya yang ada di kampung itu lagi sekarat, sakit keras, dan ibunya Mas Sugeng harus pulang ke kampung sekarang juga. Ya, benar. Ngerti gue, ngerti. Betul tuh. Iya, tapi biar lebih meyakinkan gitu ya, kalau kata Ipah nih, harus ntar tuh Poleha ngomongnya pakai bahasa Jawa. Biar ntar tuh si Bu Marni tuh jadi percaya gitu. Iya, bener. Oh, Iya kan? Bener juga tuh. Nih, ini nomornya nih, ini nomornya. Telepon dari sini ya? Jangan telepon dari situ, itu nomornya beda, ntar ketahuan. Pakai ini nih. Ntar ganti pulsa gue.